Jangan lu. Oke, and action. Jual beli organ tubuh, jantung, limpa, usus. Astagfirullahaladzim. Begini ya caranya mesiangin ayam ini, rasanya mesiangin ayam. Jeroan, Pak. Jeroan. Jeroan apa aja? Rasanya apa maksudnya? Ini ya. Hati, usus. Hati, usus, empela. Atas sini, kepalanya. Oke, keep roll. Fokus rip, fokus rip. Pakai viewfinder, viewfinder. Ya. Oke, and action. Saya paha dua. Amplanya apaan itu? Amplanya apaan? Hati. Pokoknya lu kayak bahasanya yang kayak nakutin jantung, hati kayak gitu, Bang. Ada juga. Halo. Ada. Itu apa aja? Hati, empedu, usus, jantungnya. Si Japri lagi transaksi apaan itu, Cing? Jangan-jangan si Japri. Serem bener, Cing. Seger-seger pokoknya, baru gua sembelih doang. Ih, jangan-jangan si Japri transaksi jualan jeroan ini. Oh iya. Organ dalam. Dari dulu. Badannya mana? Diam aja. Action. Jangan si Japri transaksi organ dalam nih. Iya, Cing. Serem bener nih anak. Udah jadi sindikat organ dalam. Tuh, Cing. Ngacing aja nih, Bri. Ayo ngacing. Sini. Kamu ini, kamu. Ini. Action. Sakit. Udah gue lari, Bri. Lari. Enggak gitu ya. Enggak kayak gimana maksudnya? Serius tadi begitu. Oh, gitu. Japri, jangan Pri. Sudah tidak ada tempat untuk bersembunyi. Kita masih mau hidup, Pri. Tolong, Pri. Tidak. Tidak. Cut. Untuk bersembunyi, Cing. Cing, ikut gua, Cing. Enggak. Jangan, jangan. Enggak, Bro, Cing. Kita masih mau hidup. Bilang nggak sampai bawah tangannya. Total bener anjir. Itu dia, Cing. Total bener, total bener molornya. Nah, kan jadi dua kali lu itu sih ketawa, dua kali, Bang. Ketawa, itu spontaneity of the record. Ayo, lanjut. Bro, udah langsung aja. Dari mana? Ya, setelah saya apa lu mau apa? Aing sila pengen ketawa. Amnesia langsung. Cut, good. Ya, langsung. Yang di situ masih langsung banget. Nah, serius dia. Ini pedagang nangka di Bangladesh. Emang lu bener jualan organ dalam? Iya, Bang. Kok lu tahu sih? Nanti lu kenapa? Gue udah gemeteran pada ini. Itu kayak gitu bagus ya. Ngacing juga pas kayak gitu bagus ya. Lagi makan kok. Kayak gitu ya, Cing. Kayak gitu. Action. Baru jangan begitu pelan-pelan. Kita ketakutan dulu. Pelan-pelan. Tapi Gue di sini. Yaudah, nggak apa-apa. And action. Jabri, emang lu bener jualan orang dalam? Iya bang. Kok lu tahu sih bang? Lu nggak Mau dilihatin mukanya ketawa. Di, ada bener. Ini udah bagus tuh. Ya Allah. Emang bener nih kalau aktor tersiksa dia bener-bener. Oke, kamera Viprol. And action. Jabri, emang lu bener jualan organ dalam? Iya bang. Kok lu tahu sih bang? Ini si Pai yang mesin aja nggak ngomong. Kaburin. Brengsek bener lu. Udah ini belum? Udah. Ya. Bang. Si Jabri gimana nih? Terus gimana bang ini bang? Nah. Gua juga takut sama si Jabri begitu. Gua bawa pisau, gua kasih Ali. Si Ali. Si Ali. Gua kayak tukang hostel. Tunggu lo, yang hostel. Tuh lagi sini. Main aja. Ayo Pak, lewat Pak, boleh Pak. Brengsek lu berdua ninggalin gua lo. Alhamdulillah bang, lu masih hidup. Ya, terus lu kenapa ninggalin gua berdua? Terus lu kenapa ninggalin gua berdua? Ya, wajar. Salah. Terus lu ngapain berdua ninggalin gua? Tuh. Aduh. Kok dipukulin sih, Bang Marco? Yudi, si Jabri udah tersesat nih, salah besar. Betul. Kasih ke Dia Bang Marco. sudah jadi pria yang menyukai darah sama cairan. Sama cairan sarang burung.